Kingullermik Grønlandsbankimi atuisunut siunnersorti Jakobine G. Poulsen nunatsinnimit aallakaatitassiarineqarmat sammivai toqusoqarsimatillugu kingornussisarnermut tunngasut. Tassa qallunaatoorlugu testamentiliortarnermut tunngasut. Aammattaaq nutarsaanermut atatillugu aningaasanik atorniartarneq, tassa miljølån, itinerusumik nassuiaappaa suunersoq, sunillu siunertaqarnersoq. Massakkut uani aallakaatitassiami annertunerusumik ilaatigut sammissavai ileqqaartarnermut tunngasut. Sillimmasersimanissap pingaassusaa aammattaaq inuusuttuaqqat nunanut allanut atuariartortarnerannut atatillugu aningaasaqarnermut tunngasunik eqqartuissaaq. Taava massakkut aamma bankiminngaanniit atuisunut neqeroorutigineqartartoq una Nanoq-konto taamatut taaneqartoq. Tassa katersinermut atorneqartartoq ilaatigullu erniaqartinneqartarluni piumasaqaatit naammassineqarsimagaangata. Taanna sunarpiaq una taavalu aamma suna siunertariva? Tassa taanna Nanoq-konto siunertaqarpoq pingasunut. Soorlu folkeskole naammassillugu ilinniaqqinneq Kalaallit Nunaata iluani Danmarkimi imaluunniit nunani allani. Nanoq-konto atorsinnaagami toqqortuisimagaanni. Taavalu Selvstyreminngaanniit 4 procentimik erniunut tapiissumik pisussaapput siunertaanut atoraanni. Taavalu maani bankiminngaanniit 0,25 erniaqarpoq. Folkeskole naammassillugu ilinniaqqissagaangami inuit amerlasoorpassuit aningaasatigut malugisarpaat soorlu bærbarisisarput, qarasaasiasisarput. Taavalu aamma atuakkat ilaasa namminneq akilertarpaat, taavalu allatigut aamma aningaasartuuteqarlutik. Taava Nanoq-kontomik toqqortuisimagaanni taava imminnut iluaqusartussaagamik, tassa ilinniarnermut uppernarsaat takutiinnarlugu Nanoq-kontomiittut atorsinnaagamikkit piumaguni. Piumaguni tamaasa, kisianni piumaguni aamma ilaannaat atorsinnaavaat. Nanoq-konto taanna pingaartorujussuuvoq soorlu efterskolertitsissagaanni angajoqqaarpassuit aningaasatigut isaasalerlugu artukkertoortarput imminnut akisunaarlugit efterskolertikkusukkaluarlugu meerartik. Imaluunniit AFS-i aqqutigalugu nunani allani angalassagaluarunik aamma aningaasarpassuarnik naleqarpoq. Taamaammat toqqortuinissaq tassunga Nanoq-kontomut meeqqap mikineraninngaanniit pingaartorujussuuvoq. Taamaasillutik aamma qulakkeersinnaagamikku ilinniaqqinnissaq aningaasatigut artukkerpallaaratik taanna ingerlassinnaagaa meeqqap. Soorlu assersuusiorlugu meeraq Thailandimut ilinniariartortussaq. Angajoqqaat akiliisimapput 12.000 depositummimut. Taavalu taanna ilinniaqqinnissaq 58.000-inik akeqarsimalluni, tassa imaappoq 70.000-inik angajoqqaanut taanna naleqassaaq meeqqap aallartinnissaanut. Pinngitsooratik taakkua aningaasat akilertussaavaat kontantimik tamaavisa. Taava fondinut namminneq qinnuteqarusukkunik qinnuteqarsinnaapput, kisianni tamaavissuarmik akilertussaapput. Taamaasillutik aningaasat amerlasoorujussuugamik taakkua atugassaat. Toqqortuinissaq taamatut meeqqat angalatinnissaannut, taamaammat toqqortuinissaq pingaarpoq Nanoq-konto siunertaavoq pitsak taavalu erniunut tapiissummik pisinnaallutik selvstyreminngaanniit. Qaammammut 500 kroner toqqortaraanni, tassa ukiumut 6.000. Oqariarutta ukiuni qulini meeraq ilinniassappat atualernerminngaanniit toqqortuisimassaguni. Qaammammut 500 toqqortarukku 6.000 ukiumut, ukiuni qulini toqqortarukku tassa 60.000 pissarsiassaat. Taavalu taassuma saniatigut aamma ernianut tapiissutit selvstyreminngaanniit pisussaassallugit. Taamaasillugit taamatut ilinniaqqinneq annertoorujussuaq akiligassartaa annertooq, tassani taamaasillugu toqqortoriissaaq. Qaammammut 500 kronikkaarlugu. Taamaasilluni annernarpallaassanngimmat angajoqqaap aningaasivianut taamatut meeraq angalasussanngussappat. Taamaammat Nanoq-konto sapinngisamik amerlasuut atornissaat taanna kissaatiginarpoq. Killeqanngilaq ukiut, qanorluunniit ukiulik toqqortuisinnaavoq. Siunertai pingasuupput massakkuugallartoq, tassa ilinniaqqinneq, Taavalu initaarneq depositumimut atorsinnaavoq qaammatinut pingasunut. Peqqutisinermi sofat, reolit, fjernsynit, tamakkua. Nanoq Konto aamma atorsinnaavoq taamatut uppernarsaatiginissaarput pisisimanermut kvitteringit. Taavalu namminersortunngorusukkaanni siunissami aamma Nanoq Konto atorsinnaavoq, taava taakkununnga erniinnaq tapiissutinik aamma pissarsisinnaapput. Una initaarnermut tunngasortaa utersaarfigillaqqilaarutsigu. Tassa aamma attartuinnaraluarluniluunniit depositumiut akiliinermut atorneqarsinnaavoq. Aappi. Tassa attartornermut uppernarsaammik taanna lejekontrakti atsiornikoq taanna uagut piinnassavarput, taava qaammatini pingasuni siumut akiliinermi taanna Nanoq Konto atorsinnaavoq. Una AF-issortoq imaluunniit efterskolertoq eqqaariarakkit. Soorlu inuusuttuaqqat massakkut nalinginnaasorujussuuvoq debitkort, debit Mastercard, taamaattoqartarlutik. Taamaattortik atuinnarsinnaassavaat, atuinnarsinnaasarpa aamma soorlu Thailandimukaruni? Atorsinnaavaat, kisianni soorunami nunap ilarsui, kinguarsimanerusoq nunap ilai atorsinnaaneq ajorpaat, kisianni nunani amerlasoorpassuarni Mastercard Debit Young atorsinnaavaat. Kisianni soorunami aamma tassa nunami tikitaminni aamma sillimmatitsisatut bankerisamut imaluunniit bankerisassami sanasinnaapput tassaniinnerminni atugassaq, soorunami angerlartussanngorneq atorunnaartissinnaallugu. Soorlu korteq tammassagaluarpat korterisartik maani Grønlandsbankimi. Taava tassani nunami tikitaminni periarfissaavoq angajoqqaat tassunga kontomut nuussisinnaanerat. Una aamma eqqaallatsiaq oqaluunnitsinni, immiussinngilaat taava oqaluunnitsinni eqqaallatsiakkat, nalunartoqartuaannartartoq soorlu angalanermi aamma nunarsuup ilaani tillinniartoqartartoq ilaatigullu kopeerisoqartartoq. Massakkut nunatsinni bankitut taamatut ingerlanissinni naammattuisarpisi taamaaffigitittoortumik? Ilaana ukiut tamaviisa taamatut pisoqartuaannarpoq ingasammik feeriat nalaanni soorlu korteq, taske, soorlu tillitsittut. Taavalu inuit ilarsuit taava aningaasanik tigusisinnaajunnaartarput. Nunanut allanut angalasimagaangamik aamma kortit normuit kopeerneqarsinnaasaramik. Taava taamaasillutik aamma kortit atornerlunneqarsinnaasarput. Kisianni tamaavissuisa ikiorniartarpagut, soorunami piffissaq ingerlaqqaartarpoq. Kisianni naammattoortarpagut arlallit. Uterteqqinneqarsinnaasarpammi tamakku soorlu tillissimasut, imaluunniit aningaasatigut tigutiffigineqarsimasut? Amerlasoorpassuit utertinneqartarput. Taava aamma suleqatigivarput Netsi Danmarkimi taanna banki taama suleqatigisaa. Taanna aqqutigalugu inuit saaffiginnikkaangata oqarlutillu konto assilineqarnerani krydsilersuisarput oqarlutillu uku uagut atugarinngilagut. Taava uagut taanna aallaavigalugu Netsimut saaffiginnittarpugut indsigelseliorluta. Taava tassanngaanniit suliaq aallartittarpoq utertinniarnissaat taakku aningaasat. Kisianni piffissaq ingerlasarpoq aamma taamatut utertitsiniaanermi. Taamatut meeqqat angalasussaagaangamik efterskolerlutik imaluunniit AF-isserlutik imaluunniit Kalaallit Nunaata iluani illoqarfimmut allamut atuariartussagaangamik tassa imaappoq atuarnerinnaq kisimi aningaasartuutaannginnami soorunami amerlasoorpassuit lommepengeqartarput. Pisariaqartitsisarput angalanissaq Danmarkimiissimagaanni imaluunniit AF-issersimagaanni. Assigiinngitsunut aaqqissuukkanut ilaassagaanni soorunami aamma aningaasartuuteqarpoq. Taamaammat taanna AF-issimut akiliutissaq taanna kisimi aningaasartuutaanngilaq. Lommepengeqassaaq. Atuakkat ilaat akilertarpaat namminneq. Taavalu angalanerit, weekendernerit imaluunniit aaqqissuisunut allanut peqataassagaanni aamma saniatigut aamma aningaasartuuteqarpoq. Taamaammat aningaasarpassuarnik naleqartarpoq taamatut meeraq ilinniariartorteqqinneq. Taamaammat toqqortuineq taanna pingaalaaqaaq meeqqap ilinniaqqinnissaanut. Qanormi illit oqarsinnaavit uagut nunatsinni toqqortueriaaseq tassami sungiupparput imaluunniit suli akunnattumiippugut? Amerlasoorpassuit ilikkarpaat. Aamma Kisianni amerlasoorpassuit suli ilikkassavaat. Kisianni oqaluussigaangatta innersuuttarpagut imaluunniit taava apersortarpagut ila ilaqutariinni meeqqat qassiuppat qanoq utoqqaassutissaqarpat. Taavalu oqaloqateqaraangatta oqartarpugut nanoq-konto innersuuttarparput. Taavalu oqaluttuullugit sooq taamatut innersuunnerlugit meeraq ilinniaqqissappat. Pingaalaaqaaq toqqortuisimanassaq. Efterskolernerluunniit ilaa qaammammut akisoorujussuuvoq ilaanni massakkut. Kisianni ilikkariartorpaa amerlasuut toqqortuineq. Aamma piumasaqaataagami inissiamik pisissagaanni, lejlighedimik pisissagaanni, imaluunniit illumik pisissagaanni, namminneq aallarniuteqarnissaq minnerpaamik pisiariniakkat 5 procentia namminneq toqqortoreersimasussaavat. Taamaasilluni nanoq-konto aamma taanna toqqortuittut atorsinnaagami initaarnermut illutaarnermut. Taamaammat amerlasuut ilikkariartorpaat taanna nanoq-kontomut toqqortuineq. Sillimaserneq pingaartittorujussuugatsigu aamma takusarpagut inuit ikuallattoortut, soorlu inigisaq ikuallattoq imaluunniit illu ikuallattoq pigisat tamavissuarmik akornuserlutik. Taavalu sillimasersimanngikkaanni suna tamaavia nammineq kaasarfimminngaanniit akilertussanngortarami. Taava inuppassuit taanna akissaqartinneq ajorpaat. Taamaammat pingaalaartorujussuuvoq illuinnarmik najugaqaraanni imaluunniit lejlighedimik najugaqaraanni inimi attartukkami. Pigisat sillimasersimanissaat, tassa imaappoq familieforsikring inigisap iluaniittut tamaviisa sillimaserlugit. Ataasiaraata takusarparput tusartarlugulu inuit ikuallapput taava sumiiffissaarupput taavalu forsikringeqaratik. Taamaasilluni ajortorujussuussaaq taamatut inissittoorluni. Taamaammat forsikringiliornissaq innersuuttarparput oqaloqateqaraangatta. Inuit illuinnarmiittut peqanngikkaangata aamma sapinngisamik sanatinniarsarisarpagut taavalu aamma ilanngullugu pigisat illup iluaniittut tamaviisa sillimmasernissaat. 400.000 nalinganut sillimmaseraanni oqaannarluta 400.000 naleqarput taakku illup iluaniittut tamavimmik. Atisat, pequtit, assiliat, quimiittut, qerititsiviit, køleskab, ila tamavissuarmik ataatsikkut pisiarissagaanni akisoorujussuugamik. 400.000 nalinganut sillimmaseraanni taava ukiumut 1829 koruunimik taamaallaat akeqarpoq. Taavalu illu sillimmasissagaanni assersuutigiinnarlugu ukiumut 3500-oqassaaq taanna illumut sillimmaserneq. Pigisat illup iluaniittut illulu sillimmasissagaanni tassa imaappoq qaammammut agguaqatigiissillugu taamaallaat 445 kroneqarpoq. Kisianni taava qulakkiissallugu tamarmik illulu pigisallu sillimmasissasut. Inissiamik najugaqaraanni illup iluani, inigisap iluaniittut, lejlighedip iluaniittut kisiisa sillimmaserneqarsinnaapput, taamaallaat ukiumut 1829 kroneqarluni, taamaasilluni qaammammut 153 kroner. Taava tassa imaappoq soorlu ikuallattoortoqaraluarpat uanga inera ikuallappat pisattakka taamatut 400.000 tungaanut sillimmasersimallugit. Taava tassa qulakkeeqqassavara, sillimmasiisarfimminngaanniit tunineqassallugu taamatut 400.000. Pigisat nalilersorneqassapput, sillimmasiisarfimminngaanniit naliliiartussapput. Qanoq pigisat issimanersut, ilaatigut ersissinnaasarput. Taava nalilersuisarput sillimmasiisarfimminngaanniit qanoq atsigisumik taarsiiffigitissalluni. Imaanngilaq 400.000 tamaviisa pissagatit, kisianniuna 400.000 nalinganut taarsiiffigitissinnaallutit. Kisianni taanna sillimmasernermut angissusia kialluunniit sukkulluunniit qaffatsissinnaavaa 400.000, 500.000, kisianni soorunami akia qaffalaartassaaq qaffannerit tamaviisa. Minnerpaaffia taanna 400.000-imut inissippoq, kisianni qaffatsissinnaallugu sukkulluunniit. Apeqqutaalluni pigisat qanoq naleqartiginersut. Soorlu aamma aalisartuugaanni imaluunniit piniartuugaanni nunaqarfimmi immaqa. Nalunngilarput sillimmasiisarfiit imaluunniit bankit takussaanerupput nunaqarfik. Taama qanoq iliortarpat nunaqarfinniittut? Tassa nunaqarfinniittut illoqarfigisartik qaninneq takusinnaavaa soorlu Sisimiuni peqarpoq, sillimasiisarfimmi Ilulissani peqarpoq, ila illoqarfiit anginerit tamatigut peqartarput sillimasiisarfimmik. Taamaanngippat maani Nuummi peqarpoq, sillimasiisarfiit assigiinngitsunik peqarpoq. Sukkulluunniit taakkua saaffigineqarsinnaapput sanarusulluni. Inuup nammineq aalajangissavaa sorleq toqqassanerlugu. Makkumi soorlu umiatsiaaqarsimagaanni motoreqarlunilu. Motorerlu ajutoortoq. Aamma sillimmaserneqarsinnaapput soorunami tamakkua. Maani atukkiigaangatta angallatitaarniartunut piumasaqaaterput tassa siullerpaaq sillimasissaaq. Taava amerlasoorpassuit sillimasiisarfiit Danmarkimiittut aamma atortarpaat. Aamma maani Kalaallit Nunaanniittut aamma atortarpaat. Taamaammat inuup nammineq qinilaassavaa sorleq sillimasiisarfik atussanerlugu. Taava taarsiiffigitissagaangamik qanoq pisoqarsimanera sillimasiisarfiup soorunami apersuutigisarpaa, tassanngaanniillu aalajangiillutik taarsiiffigitissanersoq. Jakobine, inuinnaat qanoq innikkut soorlu atorniarnerusarpa ilissinnut? Ukiut naavillugu atorniartoqartarpoq, kisianni amerlasoorpassuit aamma upernaakkut. Upernaakkut atorniartarpoq, soorlu umiatsiaq aqqa tussaavoq, umiatsiartaarusupput. Aamma upernaakkut apersortitsinerit aamma aallartittarput, aamma tassani atorniartut amerlasoorujussuusarput. Kisianni aamma inuit amerlasuut ilikkalaassagaluarpaat imaluunniit ilikkartikkusunnaraluaqaaq, ila meeraqaraanni aamma amerlasoorpassuit apersortittussaapput. Annikitsukkaarluguluunniit toqqortuineq taanna apersortittoornissamut imaluunniit inuit katikkusuttarput aamma katinnissaminnut. Ferianut pilersaartarput feriarusullutik, aamma tamakkua taamatut siunertaqaraanni aamma toqqortuinissaq soorlu lommepengeinut feriami imaluunniit katinnissamut, akunnaatsuliinissamut inuuissiorlutik katiffissiortut, ila tamakkua tamavissuarmik aningaasarpassuarnik naleqartarput. Aamma namminneq ullorsiorumatunermik, aat. Aammami nuannernermik. Ullorsiorluni nuannernermik taavalu qaaqqusilluni nuannaartitsilluni. Ataatsimooqatigiilluni nuannertarnermik, kisianni aamma aningaasarpassuarnik naleqartarpoq taamaaliorneq. Aamma toqqortuilaarnissaq taanna aamma siunertaqarani aamma pingaalaaqaaq. Nuannaartitsineq sumiluunniit ilaatigut aningaasarpassuarnik naleqartarpoq, kisianni aamma amerlasuutigut nuannaartitsineq aningaasatigut nalilerneqarsinnaagaluarpoq, kisianni qaaqqusiniaraanni aamma feriarniaraanni pinngitsoorani aningaasanik naleqartussaavoq. Ilinniartuullutik, suli ilinniartuullutik meerartaartarput. Taavalu suli ilinniartussaallutik. Taava aamma taamaasillutik aningaasaqarniarnera killilerujussuusarpoq taamatut inissisimasut. Taava suliffittaaqqammersut, lejlighedimik nutseqqammersut. Taava ila taakkua piuminarnerusarput pilersaaqatigissallugit soorlu. Nammineq initaartussaassapput siunissami pigiligassaminnik imaluunniit illuserusupput. Taava tassanngaanniit oqaloqatigiinnermi paasisarparput siunertarigaat taamatut pisinissaq. Taava oqartarpugut ajunngilaq, tassannga massakkuminngaanniit taava toqqortuinissaq, nanoq-konto atulaarsiuk. Taava ernianut tapiissutit annertoorujussuit pineqarsinnaagamik iluamik atoraanni nanoq-konto. Taavalu meeraqarsimappata mikisunik aamma nanoq-kontoliunnissaa imaluunniit allamik kontoliunnissaa apersorlugit meeraq arlaannik pitaassanersoq imaluunniit ilinniaqqinnissaanut taanna nanoq-konto innersuuttarparput, taavalu oqarlutik efterskolerneq, AF-isserneq imaluunniit illoqarfimmut allamut atuariartorneq akisusarput, aningaasanik naleqartuaannarput, soorlu ila toqqortuineq. Mikisukkaarlugit toqqortuigaanni siunissami amerlasuunngorsinnaagamik. Taamaasillutik inuppassuit imminnut oqilisaasinnaagamik taamatut siumut isigereerlutik, siunertaqareerlutik toqqortuigaanni. Kisianni aamma pisoqartarpoq soorlu toqukkut peeruttoorneq ilaquttani tamavissuaq illoqarfimmi ataatsimiinnginnatta ilaqutariit, taamaammat illoqarfimmi allamiittut imaluunniit Danmarkimiittut ilaquttat peeruteriataassagaluarpata angalaneq taanna aamma akisoorujussuuvoq. Taava amerlasuut aamma akissaqartinneq ajorpaat soorlu. Aamma siunertaqanngikkaluarluni aningaasat tamaavissuisa atornagit toqqortuisinnaaneq, soorlu naluarput qatannguterput illoqarfimmi allami qaqugu peerutissanersoq, ila sillimmareerluni assigiinngitsunut Pingatsoraanni pequtit arlaat fjernsynit, sofa arlaatigut aserortussaapput, taamaasillugu sillimariarluni aningaasartuuteqarnissamut. Immaqa taamaalilluni inuuneq aamma oqinnarusutut ingerlanneqarsinnaavoq. Ilaana aningaasatigut immitsinnut aningaasatigut oqilisaasinnaavugut, atuinerput qiviaannassavarput aningaasaatigut ukua sumut atorigut. Ilumut tassunga atussavagut imaluunniit piisaartorujussuuvugut massakkut ila sooq piisaassaagut siunertaqarutta siunissami pisiarerusutatsinnut taavalu toqqortuinuta. Taamaammat immitsinnut aperilaartariaqartassaagut ilaaneeriarluta iluamik atuinerput ingerlannerlugu aningaasatigut. Imminulluunniit aperisinnaavutit aningaasaatikka iluamik atorpakka. Taava immaqa akissutissaat aamma illit nammineq nassaarisinnaavatit taamaasillutit. Piisaartoortaratta massakkut aamma inuusuttut massakkut perusutaat massakkut ila akisoorujussuusinnaapput. Kisianni uagut angajoqqaajusugut aamma nammineq killiliisinnaanerput, nassuiaalluarsinnaanerput, tassani aamma apeqqutaasorujussuuvoq angaaginnerata. Aamma angaaginnarutta meeqqat siunissami artukkernerusinnaavagut, nammineersinnaanera eqqarsaatigalugu. Tassa aningaasanik aqutsisinnaaneq ilikkartariaqarpoq meeraallunili. Tassami perorsaanermiittariaqarpoq ila taamatut oqaraanni. Aappi. Aamma tikkuaga tamaat pineqarsinnaannginnami ilaatigut. Aamma angajoqqaat piumasaqarsinnaagamik pisinnaavat kisianni ukuninnga suliniuteqalaassaatit, ikiuutilaassaatit illup iluani imaluunniit suliffeqalaariaruit ikiorumaarpatsigit sinnerani. Inuusuttoq meerarluunniit arlaatigut eqqarsartilaarlugu taamatut anguniagaq angussaqqaarparput kisianni iliuuseqalaassaagut tamatta. Inuinnaat soorlu aamma sipaarniarlutik, qanoq iliorsinnaanerannik illit siunnersuutissavarpit? Qaammatit tamaviisa amerlasuut akiligassamik pisarput. Inigisamut akiligassaq, nukissiorfinnut akiligassaq, telefonimut akiligassaq. Taamatut akiliineq, akiliineq ataaseq, saniatigut akeqarpoq. Akiligassaq akilerniaraanni saniatigut akileeqqaassaaq, gebørissaaq, allakkerisarfikkooraluarpat, pilersuisukkooraluarpalluunniit, bankikkooraluarpalluunniit, pinngitsooratik akiliisussaapput. Taamaammat inuit aamma eqqarsaatigisinnaavaat tamakkua akiligassat aalajangersimasut kontominngaanniit piiartartussanngorlugit namminneq. Taamatut aaqqiisoqarsinnaavoq kisianni piumasaqaatigisarparput taamatut PPS-ikkut akiliisoqartassappat pinngitsoorani konto imaqartuaannassaaq ulloq taanna akiliiffissaq nallerpat. Taamaammat aningaasarsiatit qaammammusiatit soorlu tamaviisa tigunagit kontomi uninngatillugit akissatik taava taamaasillutik gebørinut, saniatigut aningaasartuutinut sipaakutsoorsinnaapput. Ukiut ilivitsumut amerlasoorujussuusinnaammat taamatut, akiligassat akilerniaraanni taava saniatigut aamma akiliisitaaqqinneq. Aningaasat amerlasuut sipaarneqarsinnaapput. Kisianni uagut piumasaqaatigiinnarparput. Taamatut inissiisoqassappat taava kontomi uninngassapput taakkua akiliutissat. Tassa inuup nammineq aningaasat uninngasut akiligassallu ila nammineq akisussaaffigivaa akilernissaat. Kisianni aamma kontomi uninngassapput uagut akiliissagutta. Taanna inunnut ataasiakkaanut sipaarutaalluni immaqa aamma imatut oqaatigineqarsinnaalluni inuiaqatigiittut ataatsitut isigalugu aamma sipaarutaasussaalluni allaffissornerup immaqa annikilliallassinnaanera taamaalilluni. Ilaa, anguneqarsinnaavoq. Aamma inuup piffissaa ila bankiliarluni allakkerisarfiliarluni ila aamma piffissaq aamma tassani atorneqartarpoq, tassa imaappoq piffissamik iluamik atuisinnaavutit, gebørinik akiliinngiffeqarsinnaavutit, aningaasaatitit iluamik atornerulersinnaavutit, sipaarnerulersinnaavatit taamaasillutit.